Hallo, gooden Morjen, Nieet Läwen Kjoakj. Hia rät Eduard Giesbrecht. Ekj sie nu em Jefenkjnis biem Palma Sola, oba dee sajen, ekj kaun om 3 Moonat wada loos. Ekj bang mie soo sea no junt un ekj wudd junt mol jieren wada besieekjen. Jie sent soo leef un mien Hoat enjeschloten. Jieda Dach, wan ekj aun junt denkj, dan bäd ekj. Dan bäd ekj fa junt un näm mie Tiet fa junt to bäden. Jo, jie sellen emma doaraun denkjen, daut waut Errlierasch mank junt jäwen, un daut dee nich hinjaraun gonen. Doa woaren uk soone sennen, dee woaren junt bloos opp Churrasco Jedanken brinjen, daut jeit nich bloos om Fleesch äten en dit Läwen. Un pausst opp no june Jedanken. Habt reine Jedanken, habt goode Jedanken, aules soone Jedanken, waut Gott ieren. Jo, Nieet Läwen, Breeda un Sestren von Nieet Läwen. Eenje Sachen faulen mie schwoa to schriewen, oba ekj well junt nu aul sajen, daut ekj nohäa kaun bloos leeftolje Wieed räden, waut bie junt sie. Jo, Nieet Läwen, habt de Leew unja junt. Siet junt nich soo oneenich un Benjamin, vejät daut nich Eva to kussen. Aule Ehelied sellen sikj jieda soo owes weens dreemol kussen ver dem Schlopen gonen. Dankscheen, Eduard Giesbrecht. Ekj sie boolt bie junt. Soo. Ekj jleew, jie weeten, wäm ekj spälen deed, nich soo? Paulus. Ekj hab krakjt aule Breew von Paulus jeläst. Un ekj docht, vondoag kunn ekj mol een Breef han aun Nieet Läwen Kjoakj. Ekj weet nich krakjt, waut hee aules wudd sajen, oba ekj staun, waut fa Details de Breef von Paulus hauden. Doawäajen docht ekj noch aun Benjamin, daut hee sull Eva kussen. Un aule Ehelied sellen sikj uk jieda Dach noch kussen. Weet nich, wäm waut, oba een Breef es een Deel von kussen bennen. Soo, ekj hab de Breef von Paulus nu en de latste poa Moonaten studieet un jeläst. Een interessaunta Breef, nich soo? Un ekj bläda soo dise Doag bie miene Breew äwa. Un ekj sach opp eemol, woo bie väle Breew, soo aus wan ekj denkj aun Efeesa, Filippa, Kolossa, Tessalonicha un Timotäus un soo wieda. Bie väle Breew haud ekj een Deel unjastrekjt. Ekj weet nich, woo june Bibel lat, woo jie veleicht nich von hia seenen kjennen, oba jie kjennen junt daut väastalen. Ekj weet eenje Varsch aul nich noch met woo ekj dee noch sull unjastrekjen, wiels dee sent aul gaunz soo bunt aus dee kjennen sennen. Un dee sent soo, dee gonen nich aule to unjastrekjen. Ekj woa mie motten eene niee Bibel kjeepen, daut ekj dee noch eemol kaun unjastrekjen. Soo wichtich sent mie dee. Oba waut ekj enwort wia, daut de Varsch, waut ekj unjastrekjen deed, dee wieren meist emma nich de ieeschte poa Varsch un nich de latste poa Varsch. Dee wieren aules, waut doa enne Medd wia. Wiels de latst wia bloos noch de Bejreessarie un aum Aunfank bloos dee uk, ekj well no junt komen, ekj jleich junt soo sea, un wan ekj aun junt denkj, dan bäd ekj fa junt, doot Goodet un soo waut. Un daut wia, wan ekj daut doa enne Medd, daut wia Gott sien Wuat, un de Aunfank un de Schluss, daut wia bloos Paulus sien Wuat. Kjenn jie een bät metkomen, waut ekj denkj, ea? Daut wia soo aus wan, daut wia nich wichtich fa mien Läwen. Un dan docht ekj soo, ekj well mol aundasch naunkjikjen. Ekj well doa mol soo naunkjikjen, uk daut de Aunfank un daut de Schluss, uk dee Wieed, waut ons soo schienen, dee sent nich gaunz soo wichtich, dee sent oba wichtich jenuach jewast, en daut Wuat Gottes nenn to komen, un dee sent wichtich jenuach jewast, daut dit äwa 2000 Joa doa aul bennen jebläwen sent, noch emma sent. Soo, ekj docht mie soo, vondoag woa wie mol een Breef han aun Nieet Läwen Kjoakj. Un wie woaren mol dee Wieed bekjikjen, waut wie nich jieda Sindach bekjikjen. Veleicht wie woaren mol jewesse Jedanken nogonen, waut wie nich soo foaken nogonen. Un mol dee seenen, waut Gott to ons to sajen haft. Un doano, aus ekj mie vondoag auntrakjen deed, dan feeld ekj mie uk soo, vondoag wudd ekj uk meist krakjt soo aus een Paulus sennen kjennen, ekj wudd soo aus een Prädja kjennen sennen. Dan kjemt hee, sie krakjt reed toom Boden gonen zemorjes. Un dan kjemt Timo enne Stow nenn un dee sitt, waut ekj mie opp dän Bad oppjelajcht hab toom auntrakjen. Un dan frajcht Timo mie: "Papa, dit woascht du die auntrakjen?" "Wow, daut sitt schmock, daut sitt krakjt nom Prädja", sajcht hee. Un ekj saj: "Ekj sie uk eena." "Okay, okay", dan, hee weet je daut uk, daut ekj de Pastor sie. Oba jo, daut sach krakjt nom Prädja. Poa Jedanken, waut ekj hab, ea ekj wieda go. Et sent krakjt soone Jedanken, wan waut ekj soo aus Paulus feelen doo. Een Jedanke es, wie wellen om poa Wäakj no Brasil foaren, dän 1. April. Daut sent noch vea Sindach ooda waut, ooda met vondoag jlikj toop vea Sindach, waut wie hia sent. Un dan sent wie en Brasil. Un wie woaren doa een poa Wäakj sennen, veleicht 5 ooda 6 Wäakj. Un daut jeit to spieren, wie haben jieda Kjint doa jehaut, daut jeit to spieren, jiedet Mol es daut schwanda hia loos to bräakjen un doa han to foaren. Un ekj spia daut uk bie Paulus, woo hee emma en siene Breew schriewen deed, woo am daut schwoa felt, wan hee irjentwua nich han kunn, wan hee nu em Jefenkjnis wia. Oba doa wia daut nich soo leicht, von eene Städ no de näakjste to komen, wan see nich foat, jo, un Jets hauden un soo wieda. Soo, hee schrift foaken to siene Breeda: "Ekj wensch mie aul, daut ekj kunn bie junt sennen." Un daut mucht ekj junt uk sajen. Wie woaren een poa Wäakj wajch sennen, oba em Hoaten, Numma eent, wie bliewen hia. Un wie wellen junt uk aul sajen, Heidi un ekj, wie wellen junt sajen, daut wie sent junt goot. Un wie seenen, daut soone Reis es dit. Wie hauden dise Wäakj uk een Trafen met veschiedne Leidasch. Un doa säd wie daut selwje. Soone Reis es dit, daut moakt, daut de Leidasch riepa woaren un daut hia mea Leidasch oppstonen un daut dee enstaupen fa daut, waut doa väl to doonen, uk wan wie mol een poa Wäakj nich rom sent. Soo, daut es bloos goot, wan wie uk wajchfoaren. Un daut aundre, waut ekj sajen well, es, doa kjemt waut Nieet opp. Un waut sea, sea scheen es. Wie hauden dise Wäakj een Meeting, doa kunnen, wieren nat bät enjelot, oba wan daut soon feina Trasch wia, wie kunnen mea nich doa sennen, ziemlich väl soogoa nich doa sennen. Oba wie säden dan bloos een sea Drascht un hauden een scheenen Owent. Oba wie, dee waut wie nich Ackerschmana sent, wieren dan doa un wie hauden een wundascheenen Owent. Un daut jinkj om eene besondre Sach. Wie feelen aul mearere Joa, daut wie aus Kjoakj sea jewossen haben un daut doa sea väl Christen sent un junge Christen sent, waut wudden wellen eene Jinjaschaft, Klauss, ooda irjentwoo een Aunfangslia wellen haben, woo daut Christenläwen to doonen, besonda woo enne Kjoakj mettohalpen, woo to wausen em Gloowen, woo voll vom Heiljen Jeist to sennen un veschiedne aundre Sachen. Un dee wudden mol dit wellen mol, soo, daut spieet sikj soo, dee wudden mol wellen een Campamento von dän gaunzen Moonat haben. 3 Doag rieekjt nich too. Soo, wie haben ons jesajcht, daut em Juni woat, fa eenen Moonat well wie soo waut aus dit doonen. Wie wellen eene School haben, dee nant sikj Torch School. Torch von, jie weeten waut ekj meen, soon Brenna, waut wie, Gausbrenna, waut wie aunstekjen kjennen. Daut brent. Wie wellen eene School haben, waut soo brennen deit aus daut. Un de Norechten, woo dise School woat sennen, woat boolt rutkomen, oba dee woat von Juni, 5. Juni bat dän 6. Juli sennen. Daut es een Moonat un een ooda twee Doag. Un daut es eene Enlodunk aul, doawäajen saj ekj daut hia aul, moak die een Kopp reed, du kaust metmoaken met dise School. Daut es eene School, wua du kaust een Jinja lieren to sennen un wua du aundre kaust uk to Jinja moaken. Un wua du kaust aunjestekjt woaren un daut Fia entdakjen, waut en die aul bennen es, wua de Heilje Jeist en die brennen deit. Un dise School, Torch School, daut es aul een poa Joa, daut wie aun soo waut aus dit plonen, met Norberto, met Abraham, ver een poa Joa. Un nu met Albert uk, de latste poa Moonate ooda Wäakjen hab wie jerät, waut kjenn wie doonen? Eene School, wua Jugend, wua Befriede, wua von aule Elren metmoaken kjennen un wua see kjennen lieren von Gott sien Wuat. Un wie plonden opp eemol, beräd wie soo, doa wia aul soo väl Noot, ooda daut wia aul soo sea, wie wudden bloos mol aunfangen. Soo em Juni woat daut dan sennen, soo moak junt reed, wäa doa metmoaken well, de Link woat sea boolt rutkomen. Soo, daut es uk noch aules Poat von Eduard sien Breef aun Nieet Läwen. Met väl Leew jeschräwen. Soo, disen Breef. Ekj laus disen Breef, waut hia bennen wia. Un ekj funk mol aun, daut to beobachten, waut wie nich jeweenlich beobachten doonen. Daut, waut aum Aunfank steit, daut, waut toolatst steit, daut, waut de mieeschte von ons veleicht nich gaunz soo bunt unjastrikjt haben aus aul daut äwaje. Un ekj funk aun, doa wia een Dinkj, waut mie roopen deed, waut ekj von räden sull. Un daut wieren säwen Dinja, oba ekj well met daut Numma 1 aunfangen. Un daut es weis to läwen. Kolossa 4, Varsch 5 sajcht et dit. Kolossa 4, Varsch 5. Läft weis fa dee, dee noch nich to de Jemeent jehieren, un doot de Tiet goot brucken. Wie sent Kjinja Gottes. Wie haben Jesus. Ekj jleew, de mieeschte, wan ekj hia kjikj en onse Rieej, wie haben een Erläwnis met Jesus jehaut un wie sent Kjinja Gottes, wie sieekjen am. Un wie weeten, daut wie frie Menschen sent. Halleluja to daut. Wie sent frie Menschen. Oba Paulus sajcht opp eene aundre Städ, brukt de Frieheit nich fa orrajchte Dinja. Soo, waut well ekj ons vondoag sajen? Wie kjennen Gott om Weisheit froagen, daut hee ons Weisheit jeft, soo to läwen fa dee, waut noch nich to ons jehieren, daut dee uk jankat Poat von ons sennen. Läft weis fa an un nemt un brukt jiede Tiet, nutzt de Tiet ut, waut Goodet to doonen. Brukt jiede Tiet, ooda jiede Jeläajenheit, waut Goodet, waut fa am to doonen. Un dise Weisheit, dee es sea wichtich. Ekj fua mol Joaren trigj lang rut no eene Städ. Un dan prädichten wie daut Evangelium. Un dan, aus wie een poa Wieed jesajcht hauden, dan fruach dee: "Best du von jane Städ, wua soone dee un dee Sort Menschen sent, ooda dee un dee?" Un doa worden soogoa Nomes oppjenant. "Best du von dee Städ, wua dee Mensch es?" Un ekj wia von dee Städ. Ekj wond doa, ooda ekj wist, wäa daut wia. Wiels met soone Menschen, waut met soo waut to doonen haben, well wie nuscht to doonen haben. Daut wieren nich Christen. Waut passieed? Ekj fua rut, prädicht daut Evangelium. Un mie wort de Däa toojeschloten, wudd veleicht sowieso toojeschloten worden, oba de Sachen, waut mie jesajcht worden, wieren woa. Un ekj kunn, mie wia de Däa toojeschloten. Soo, doa wia nich Weisheit, unja de Christen passieet. Un de Däa fa daut Evangelium buten wia mie toojeschloten. Ekj kunn nich wieda räden. Wiels ekj haud miene Autoritäet en däm Moment eefach gaunz un goa 100 Prozent veloaren. Soo, woo kaun de Heilje Jeist mie wiesen, een weiset Läwen to fieren? Wan ekj kjikj en de gaunze Spricha, de Spricha lieet mie weis to läwen, soo daut es eene goode Städ auntofangen. Un dan es een aundret Dinkj, Numma 2, waut daut en dise Aunfank un toolatst, waut sikj doa väl wadaholen deit. Un daut es, woo onse Wieed to dän Näakjsten sent. Daut sajcht emma wada soo: Bruck leeftolie Wieed, bruck feine Wieed, bruck heilsome Wieed, bruck eene Lia, waut oppbuen deit. Un soone Wieed es daut. Daut sajcht en Kolossa 4, Varsch 6: Jun Räden saul emma leeftolich un interessaunt sennen. Bemeecht junt, eenen jiedren soo to auntwuaten, daut daut goot fa am es. Jun Räden saul emma leeftolich un interessaunt sennen. Woo es diene Räd en däachlich? Daut es sea leicht, veleicht aun eenen Sindach von Klock 8 bat Klock 12 eene Sort Räd to haben un von dan wieda tus en de Famielje ooda opp de Oabeitsstäd eene aundre Räd. Woo es miene Räd? Waut sent de Wieed? Wan ekj wudd mien Phone aunmoaken un daut opp Record wudd drekjen, opp Grabar. Un ekj wudd daut een Dach äwa wudd daut oppnämen, waut ekj sajen wudd. Wan ekj dan sowes auleen em Bad lijen wudd, wudden mie de Wieed goot sennen, waut doa ut daut Mul rutjekomen wieren? To miene Kjinja, to miene Oabeida, ooda to mien Wieet, to miene Fru. Wudden dee goot sennen? Wudden mie dee goot sennen? Ooda wudd ekj motten lang nodenkjen, waut en de Welt hab ekj vondoag äwa Dach aules jesajcht? Waut es ut mien Mul rutjekomen? De Bibel sajcht, ut daut Mul kjennen nich twee Kjwalen rutkomen, eene dee säajent un eene dee flucht. Daut es ooda eene ooda de aundre. Soo, wie kjennen de Krauft vom Heiljen Jeist en ons nennämen, daut wie kjennen aunfangen to säajnen. Ieescht, 2. Timotäus 1, von 13 un 14 sajcht et dit: Hool die aun de heilsome Wieed. Hool die aun de heilsome Wieed. Aus ekj dit Wuat sach, ekj wist nich, daut daut en aundre Sproaken sajcht, daut brukt daut uk een bät aundre Wieed. Oba aus ekj daut en Plautdietsch sach, de heilsome Wieed, dan wia daut, aus wan mie daut dolla en Plautdietsch jefollen deed aus de aundre Äwasatungen. Wiels dit sent Wieed, waut heelen doonen. Hab ekj Wieed, waut twei moaken doonen, ooda hab ekj Wieed, waut Heilunk spräakjen en dän Näakjsten nenn? Hool de heilsome Wieed, dee du von mie jehieet hast, dee kjennen die en dän Gloowen un en de Leew, dee en Christus Jesus sent, aus Väabilt deenen. Bewoa de heilsome Wieed wada, dee die aunvetrut sent, derch dän Heiljen Jeist siene Krauft, dee en ons wont. Hool dise heilsome Wieed. Wie sellen voll heilende Wieed sennen. Sent diene Wieed, doa wua du verbie jegonen best, passieet doa Heilunk? Es doa Heilunk hinja diene Rigj, wan diene Jäajenwoat doa jewast es, ooda es doa nich Heilunk? Dan woa jie junt veleicht froagen: Oba Eduard, wua en de Bibel ha wie hoadre Wieed aus krakjt en de Breef bennen? Kjenn jie nich met mie metgonen? Ooda ha jie de Breef noch nich jeläst? Waut, de Breef, wan jie nich weeten, wäa daut sent, daut sent Efeesa, Filippa, Kolossa, halpt mie met, Tessalonicha, Timotäus, Korinta un soo wieda. Daut sent de Breef. Soo, dan weet jie, nich soo? Daut sent de Breef, wua Paulus emma aunfangt: Hia schrift Paulus, ekj schreef no de Korinta. Hia schrift Paulus aun de Tessalonicha. Soo, wua sent eent von de strenjste Sachen, waut wie en de Bibel haben? Krakjt en de Breef. Un dan jewajcht dis Paulus, waut dise strenje Wieed sajcht: Habt heilende Wieed. Woo paust Paulus met sikj selfst toop? Heilsome Wieed sent noch mol hoade Wieed, wan wie doaräwa weis nodenkjen, wanea dee to sajen un woo dee to sajen un opp de rajchte Städ fa de rajchte Persoon to sajen. Nich bloos irjentwaut em Wint nenn to schmieten. Een hoadet Wuat, waut dän aundren trajchtwiesen kaun, daut kaun bedieden, daut doa Heilunk äwa dien Läwen kjemt, waut doa onen dit Wuat nich komen kaun. Kjenn jie mie vestonen? Een hoadet Wuat, un doont, woo hoat daut es, wan daut rajcht un heilsom jesajcht woat, daut kaun Heilunk en dien Läwen brinjen. Un ekj weet, woo daut väle Mol Heilunk en mien Läwen jebrocht haft. Daut brukt oba eene Enstalunk, daut ekj dit Wuat aunnämen doo. Ekj weet, woo ekj poa Mol een hoadet Wuat en mien Läwen jekjräajen hab. Un ekj sach opp eene Städ, woo ekj twee Wäaj haud. Ekj haud dän Wajch no de Vebettrunk, daut ekj mie wudd fa dee Persoon vebettren un tooschluten un sajen, daut wia nich een gooda Mensch, ooda ekj haud de Jeläajenheit, een Wuat auntonämen, mien Läwen to endren, miene Enstalunk to endren, un ekj wudd Heilunk äwa dän Area kjrieen, ooda Veendrunk. Ekj hop, ekj sie emma aun dee Städ, daut ekj kaun de Veendrunk kjrieen, daut wie aula deemootich sent, Veendrunk to kjrieen. Numma dree. Un hia kjemt et krakjt. Daut sent 2. Korinta 13, Varsch 10. 2. Korinta 13, Varsch 10. Onse Wieed sellen oppbuen. Daut es wuaderch ekj die schriew, ea ekj hankom, daut ekj dan, wan ekj ieescht doa sie, nich woa motten strenj sennen. De Herr haft mie Krauft jejäft, junt opptobuen un nich dol to rieten. Soo, dis Paulus, wan hee schriewen deit, dee schrift eensmol sea, sea stroffe Wieed. Dan sajcht hee: "Ekj woa junt nu soo strof, ooda soo jlikj too beschriewen, daut jie aul kjennen jeendat haben, dan wan ekj doa hankom, dan woa ekj bloos noch feine un scheene Wieed un bloos noch abrazos jäwen, un dan saul et bloos noch scheen gonen." Soo, dis Paulus selfst es eena, hee schrift heilsome Wieed, oba eensmol sent dee ziemlich hoat. 1. Tessalonicha 5, Varsch 11. Doawäajen moakjt junt, Moakt junt, sorry. 5 Varsch 11. Doawäajen moakt junt unjarenaunda Moot un but junt unjarenaunda soo aus jie daut uk doonen. Oppbuen. Ekj sie een Pastor, mie jeit miene Oabeit sea scheen. Werkjlich scheen. Wan jie froagen wellen, miene aundre Oabeitsstäd aunbeeden wellen, kaun ekj ne bätre finjen aus dise, fa mie perseenlich. Ekj weet, daut woat nich fa jieda een sennen, mie jeit daut sea scheen. Met Leew, met Freid. Ekj sie opp de baste Städ to de rajchte Tiet. Aules es goot. Oba noch mol feelt maun daut en de Räajel, daut de Prädja mott no mie komen, de Prädja mott mie daut sajen, de Prädja mott dit doonen un de Prädja mott jant doonen. Un ekj well daut uk aules doonen, oba ekj kom daut nich aula no. Waut sajcht de Bibel ons? Paulus sajcht, ekj hab de Krauft jekjräajen, junt Moot to jäwen un junt Moot to sajen, dän Varsch, waut wie jrods läsen deeden. Oba hia es deselwje Paulus, waut sajcht, doot jie daut eena to däm aundren. Doot jie junt jäajensiedich Moot moaken. Un ekj weet, un ekj kaun sajen, von de Jnod von Gott, ekj hab de Kjliengruppen beobacht. Un ekj hab beobacht de Menschen, waut en de Kjliengruppen en de 2024 wieren. Un ekj hab jeseenen, woo dee jewossen haben. Wäajen waut? Wäajen dee jäajensiedich sikj Moot jemoakt haben. Ekj hab de Sozogruppen jeseenen, de Jungesgruppen, waut doa sent, wua de Junges sikj eemol de Moonat trafen un soo wieda. Ekj hab jeseenen, daut doa een Unjascheet to seenen es. Wäajen waut? Wäajen dee sikj jäajensiedich Moot moaken. Välmol jleew wie, doa saul irjent jan groota, ooda dee Prädja, wan dee Prädja von jan Launt, wan dee mie de Haunt opplajen woat, dan woat jan passieren. Daut kaun sennen, daut daut woat. Oba de Auntwuat fa daut, waut die fält, fa daut Wunda, waut die fält, daut es nich bie jan Maun doa en jan aundret Launt, waut see sajen, kaun de Henj opplajen. De Auntwuat es bie die, nu krakjt. Wan dee Persoon, waut nu bie die sett, dee kaun die dän Moot jäwen un dee kaun die de Haunt opplajen un dee kaun dän Unjascheet moaken en dien Läwen. Heidi haud mol eene gaunze Prädicht von dit, bloos dit Thema auleen, eena dän aundren. Uno a los otros. Woo väl en de Bibel steit nich, waut ekj die saul doonen un du mie. Soo sea välmol jleew wie, doa saul een aundra ons, wuaderch wie daut aules, daut Rezept, unja ons, hia mank ons haben. Amen. Un dan bruck ekj bie disen Tessalonicha Varsch 11, bloos 12 un 13 äwahaupt, un dan de 14. sajcht et dit. Nu haft hee jrods jesajcht, wie sellen ons jäajensiedich Moot moaken. Nu sajcht de Brooda, siet mootich un wiest dee trajcht, dee onordentlich läwen. Treest dee, dee de Moot verutscht, halpt de Schwake un haft met aulem Jeduld. Nu well ekj dit Wuat trajchtwiesen. Wiest dee trajcht. Weet jie, ekj studieed daut Wuat trajchtwiesen werkjlich. Ekj hab daut werkjlich studieet. Ekj studieed daut, waut daut em Griechischen bediet. Un ekj kjikj doa deepa nenn. Un weet jie, waut daut Wuat trajchtwiesen bediet? Sent jie nieschierich? Daut bediet trajchtwiesen. Jo, daut es eefach, waut daut bediet. Daut bediet trajchtwiesen. Daut steit hia en de Bibel. Oba jo, ekj kjikj een bät nenn. Un wie kjennen werkjlich nich väl äwa daut Wuat wieda sajen. Oba eent, waut wie sajen kjennen, es, dän aundren daut en däm sien Kopp nenn doonen. Dee waut onordentlich läwen deit. Dee waut nich soo läft, aus Paulus sajcht, woo dee läwen sellen. Dän en daut sien Kopp nenn doonen, hia sent. Dit es soo, soo es et. Dit es ordentlich. Jo, wie onordentlich. Dän daut en däm sien Kopp nenn doonen. Soo, daut doa nenn doonen. Oba opp een aundren Wajch wudd wie daut sajen kjennen, dän leeftolich woarnen. Un doa es daut Wuat leeftolich sea wichtich. Leeftolich woarnen, leeftolich trajchtwiesen, leeftolich sajen, kjikj, dit es woo du läfst, oba woo, bekjikj die mol disen Wajch von Läwen. Wudd daut nich een bätra Wajch sennen to gonen? Un daut daut kaun eefach opp een leeftoljen Wajch sennen, dän doa han to stieren, wua hee kaun läwen. Woo kaun, un hia es daut wada een Bewies. Wie jleewen, wie läsen dan daut Wuat, ekj well, saul Moot jemoakt woaren, oba to deselwje Tiet met Moot moaken, kjemt noch mol veleicht een schniedendet Wuat, een bät hoadret Wuat. Oba dan sajcht daut fuaz hinjaraun, treest dee, dee de Moot verutscht, halpt de Schwake un haft met aulem Jeduld. Habt Jeduld. Treest de Schwake, ooda halpt dee, waut doa een bät wieda raufjekomen sent. Soo, wie kjennen ons trajchtwiesen, wie kjennen ons jäajensiedich Moot moaken. Numma 4. Een Dinkj, waut wie uk hia nich mol een poa Moonat trigj von jerät haben, oba daut steit uk noch mol en dee Rieej, wua dolla toolatst. En 2. Tessalonicha 3, Varsch 10 bat 12 es eent von dee Rieej. 2. Tessalonicha, 3 von 10 bat 12. Daut jeit om Oabeiden. Aus wie noch bie junt wieren, säd wie junt daut aul. Wäa nich oabeiden well, saul uk nich äten. Wie hieren, daut eenje von junt nuscht Nitzjet doonen, onneedich romdriewen un nich oabeiden. Soone orden wie daut aun un sajen an en däm Harn Jesus Christus sienen Nomen, daut see stell äare Oabeit doonen sellen un sikj äa Broot selfst vedeenen. Soo, hia es aul krakjt soon Trajchtwiesen. See sellen stell äare Oabeit doonen un nich nuscht onnetzje Sachen doonen. Ekj jleew, wan wie wudden nämen de Version von disen Dach, Jie Jugend, lascht jun TikTok auf. Mana, Facebook halpt rein nuscht. Frues, waut well jie noch emma aum Instagram? Un dan, waut heet daut aundre Dinkj, wua de Frues bennen sent, noch mol? Waut? Pinterest, jo. Pinterest, lascht Pinterest mol auf. Jie kjennen noch eene Kjast moaken, Jugend, one Pinterest. Daut woat vondoag dän Dach veleicht doa bennen stonen. Soo, ekj hab nich Pinterest. Soo, doawäajen kaun ekj daut mieeschte äwa Pinterest sajen. Äwa TikTok hab ekj uk nich. Soo, doawäajen hab ekj äwa, oba ekj hab daut äwa, jo, veleicht aules. Ah, doa es noch WhatsApp, exactamente. En jun Phone. Ekj wudd sajen, veleicht wudd Paulus sajen, mien Frint, wan du met wäm Tereré drinkjen toop deist, dan moak dien Phone bitte opp stell un daut daut nich mol räst un laj daut Kopp verop no rauf, nich soo, daut du daut nich seenen deist. Un wan du eene Klock hast, dan kjikj doa nich jieda 2 Sekunden opp, wäa die jeschräwen haft. Wie soone Smartwatch ooda waut emma, nich soo? Ekj jleew, daut es waut Paulus ons vondoag dän Dach wudd sajen. Dit Phone, de Technologie, dee nemt ons soo väl Tiet wajch. Wie sajen, ekj hab nich Tiet toom Bibel läsen, ekj hab nich Tiet toom bäden, ekj hab nich Tiet toom enne Kjoakj deenen. Daut jleeft die nich eene oole Koo. Werkjlich nich. Wiels du hast de Tiet, du brukst dee bloos aunawenden. Soo Paulus wudd die sajen, go oabeiden, schauf, laj dien Phone to Sied, nutz diene Tiet goot ut. Un ekj wies met dän Finja krakjt soo sea no mie aus no junt aula, wiels dit es werkjlich eene Tentation fa de vondoagsche Welt, nich bloos fa junt, fa mie selfst uk. Un väle Mol, ekj weet nich, wäajen waut daut noch krakjt aum Sindach soo enjestalt es. Mien Phone, daut wiest emma krakjt Sindach enne Kjoakj, woo väl Stunden ekj em Phone dee Wäakj jewast sie. Dan emma, soo väl Stunden jieda Dach. Daut es mien Promedio werkjlich. Daut kunn dee doch aun dän Mondach zemorjes wiesen, oba nich aum Sindach enne Kjoakj. Oba jo, dan sie ekj noch mol biem Prädjen, soo väl Stunden sie ekj doa bennen jewast. Paulus wudd dan sajen, go oabeiden, vedeen die dien Broot. Mien Voda säd emma, wan irjentwäa sajcht, hee haft nich Oabeit, daut stemt nich. Wan soo aus daut hia räajnen deit, daut Krut, daut wausst. Dee kaun sikj eene Weidhak nämen un gonen oabeiden. Wan irjentwäa dän sitt, dee weet un weet, irjentwanea woat doa irjentwäa soo väl Metleet haben, dee woat sajen, un ekj well die betolen, komm fa mie leewa weeden, aus bloos irjentwua. Vesto jie, waut ekj meen? Eena waut oabeiden well, dee woat oabeiden. Wiels Oabeit es aulewäajen enne Welt, dee es noch nich aula. De Robots haben noch nich aules äwajenomen. Du kaust oabeiden. Soo, dit es eene Städ, wua trajchtjewäsen woat. Miene Fru un ekj, wie wiesen ons emma trajcht met dit, wan wie krakjt aun dit denkjen. Toom Biespel, wie haben twee Räajlen, dee kjenn wie Phone nich brucken. De eent es aum Desch un eent es Tereré. Hun, uk bie Mate, nich soo? Doa laj wie onse Phones wajch. Nich, aum leefsten nich mol doa aum Desch han, dee eefach aun daut Mensch han. Krakjt soo han onse Kjinja uk kjeen Spältich aum Desch. Hab mol een Kjint met een Koatje aum Desch un daut es aul vesieekjt to äten. Daut denkjt bloos aun een Koatje. Nä, kaun nich aun Äten denkjen. Väle von ons sent veleicht äwawichtich un sent too schwoa, wan wie daut Phone han biem Äten un wie moakjen nich, woo väl wie jejäten han, wäarent wie no ons Phone jekjikjt han. Werkjlich. Laj dien Phone wajch, daut woat die halpen, daut du kaust Jewicht aufnämen, wan du daut west. Werkjlich. Soo, de Bibel, dee es direkt. De Bibel, dee wiest ons trajcht. Un de Bibel, dee es uk dee Poat, waut wie nich soo dunkel unjastrikjt han. Daut es uk de Bibel. Un dee es krakjt soo wichtich aus daut äwaje. Amen. Soo, mol seenen, woo väl TikTok-Users velieren daut es vondoag. Fief, Goodet doonen. Hia woa ekj eene Rieej Varsch läsen, bloos om daut jie weeten, daut de gaunze Breef emma aum Aunfank ooda toolatst emma äwa meist aula daut selwje han. Filippa 1, Varsch 11. Jun Läwen woat voll sennen, Filippa 1, Varsch 11. Jun Läwen woat voll sennen met Rajchtet un Goodet doonen, daut derch Jesus Christus kjemt, un doaderch woat Gott jeieet un jeloft. Wie weeten soo kloa, un eensmol weet wie daut soo goot, daut onse Radunk kjemt von kjeene Woakjen, dee kjemt bloos aus een Jeschenkj, soo aus wie vondoag sinjen deeden. Daut es nich Vedeenst, daut kaun ekj mie nich vedeenen, ekj kaun nich doano han oabeiden. Daut wie räden soo sea von daut wie nich sellen met Woakjen ons de Radunk vedeenen. Daut kjenn wie uk nich. Oba wie vejäten no de Radunk dan eensmol de goode Dinja to doonen. Kom jie met met mien Zeltje? Soo, waut schrift Paulus? Un ekj staun, deselwja Paulus, waut en Efeesa sajcht, du kaust nich un nuscht doafäa doonen, jerat to woaren, dee sajcht en schia jieda Breef, doo Goodet, om daut Gott jeloft woat. Deselwja Paulus, waut sajcht, du kaust nuscht doonen toom raden, sajcht, doo Goodet, wan Gott saul jeieet un jeloft woaren. Well ons Läwen, well mien Läwen Gott ieren un lowen? Amen. Soo, ekj well Goodet doonen. Kolossa 1, Varsch 10. Wie bäden, daut jie Gott jefaulen kjennen, daut jie Gott to Jefaulen läwen kjennen un derch goode Woakjen Frucht brinjen un Gott emma noda kjanen lieren. 2. Tessalonicha 3, 13. Jie oba, Breeda, woat nich meed, Goodet to doonen. 1. Timotäus 6, 18. Saj an, see sellen Goodet doonen, daut see rikj sent aun goode Woakjen. See sellen mildjäwrich sennen un jieren aun aundre aufdeelen. Amen. Soo, wie wellen Goodet doonen. Wie weeten, Numma 1, daut onse Radunk haft nuscht met Goodet doonen to doonen, met woo ekj mie auntrakj ooda woo ekj mie benäm. Nuscht. Rein nuscht. Oba, wan ekj ieescht de Radunk hab, Breeda un Sestren, doot Goodet. Hat goode Woakjen, lot de Frucht väakomen. Lot daut ut junt rutwaussen. Lot daut von auleen passieren. Eensmol motten wie veleicht noch een bät dän oolen Adam sajen, hey, doo mol Frucht brinjen. Oba en Werkjlichkjeit saul daut von auleen passieren, daut wie bloos dän Jeist foodren un dan blift daut mol soo rajcht rut, daut Goodet doonen. Numma 6. Hia es mien Breef, de Eduard sien Breef aun Nieet Läwen. Leew un Jreessen. De Jemeent en Asien bestalt junt to jreessen, un Aquila un Priscilla un äare Husjemeent schekjen junt eenen woamen Gruss em Harn. Aule Breeda hia bestalen junt to jreessen, jreesst junt unjarenaunda met dän heiljen Kuss. Waut well ekj sajen met dit? Wie sent eene Famielje. Amen. Saj wie meist jieda Sindach, daut wie eene Famielje sent. Waut jehieet to eene goode un jesunde Famielje? Leew. Dee motten sikj jlikjen. Dee motten sikj bangen, eena no dän aundren. Un ekj kaun seenen, woo Nieet Läwen werkjlich en dit jewossen es. Ekj saj, wie sent uk eene Kjoakj, waut een bät soo aus Paulus met aul dise Breew es, wiet auf, aule eena von aundren. Un ekj see, woo de Menschen hia aum Sindach nenkomen, un wan doa abrazos sent, un woo dee fuaz Tereré verbie holen, fuaz Steela holen, Krauns moaken, komm, sat die dol, ekj well toop sennen met die. Es daut nich waut Scheenet, wan wie dit doonen, daut wie kjennen toop sennen? Ekj kjeem jistren 10:45 hia noch waut Mäakjes holen, waut wullen no Hus jebrocht sennen, von Villanueva. Ekj haud eent jebrocht, haud von dän vejäten, dee schriewen mie opp eemol 10:30: "Kaust ons noch holen komen?" Kom ekj hia een poa Minuten ver 11 aun. Waut deit de Jugend? Dee sent toop un spälen Volleyball. Wan Paulus wudd schriewen to ons vondoag, dan wudd hee sajen: "Doot aum Sindach soo owes noch goot Volleyball spälen. Siet väl toop un drinkjt goot Tereré. De Frues kjennen Jebacknis metbrinjen un de Mana kjennen Churrasco moaken." Daut es onjefäa, woo Paulus wudd vondoag to ons schriewen. Gaunz opp iernst. Daut es, waut hee wudd schriewen to ons. Siet toop. Habt Äten toop. En hablando de fiesta un toop sennen un jreessen un sikj leewen, wie wellen een grootet Fast moaken, een sea grootet. Wie haben met dän Fisioterapeuta von Flora jerät, dän, waut Flora emma de ejercicios moaken deed fa een gaunzet Joa. Dee Maun, daut es een Daniel. Wie haben met am jerät un am enjelot fa dän 30. Moaz, disen Moonat, de latste Sindach en disen Moonat. Un wie wellen junt aula froagen, daut jie aula Äten metbrinjen kjennen. Ooda Ries, eena deit Ries, de aundra Eadschocken, de aundra Fleesch, de aundra Salat, waut emma hee well. Bloos nich seetet Broot metnämen, wiels daut woat de Pastor dan. De Pastor woat een Cake braken, wie haben doa een Freezer. Soo groot aus de Freezer es, soo groot woat de Cake sennen. Doa woat jenuach Cake fa jieda een sennen. Un dan woa wie Flora äa Jeburtsdach groot fieren. Wie hauden daut jeräakjent, daut soo bosich see gonen wudd kjennen, dan wudd wie een Fast moaken. Nu deed daut soo met gonen, daut deed soo langsom, just emma dolla un emma dolla, un wie wisten nich wanea. Hä? Un dan fua wie no Belize, krakjt dan aus see gonen lieren deed, aus see bäta gonen lieren deed. Soo, wie kjeemen emma nich bie een Fast, daut wia en September von väajet Joa. Soo, wie säden, en de 2025 woa wie een grootet Fast moaken. Un dan es et emma soo, oh, oba dan komen de campamentos, dan kjemt jant, dan jant. Opp eemol säden wie soo, no, nuscht. Aules woat utjestrakjt, aum 30. Moaz es een Fast. Un wie woaren groot fieren. Un weet jie, wan waut? Wan de Menschen woaren daut aun onse Leew erkjanen, woo wie ons leewen, daut Jesus werkjlich es un daut Jesus läwen deit. Un wan dis Daniel hia aunkomen deit, daut Scheene wia, ekj jleew nich, daut hee een Kjint Gottes wia, oba emma wan wie no de Physiotherapie fuaren, wie sungen bloos christliche Leeda met Flora. Un hee funk aun, aule christliche Leeda to sinjen, waut wie fa Flora sinjen deeden. Un hee haft aul väl Leew derch ons jespäat. Un wie haben am sea leewen jelieet. Un wie wellen am ieren, wiels hee es een grootet Poat jewast, daut Wunda hia opp Ieed han to holen, waut Gott doonen well en Flora. Un uk onse Nobasch Tanja well wie uk ieren. Dee haft von, weet nich, 6 Moonat, 8 Moonat, 9 Moonat, meist jieda Dach fa 1 bat 2 Stunden met Flora jesäten un jespält un gonen jelieet. Un Flora jeit. Soo, wie woaren Fast han. Un doa de Leew woat to erkjanen sennen, woo dit Volkj sikj leewen deit. Daut es krakjt äa Jeburtsdach. Daut es krakjt aun Sindach. Wie woaren een grootet, grootet Fast moaken. Amen. 1. Korinta 16, Varsch 14 sajcht: "Aules saul en Leew jedonen woaren." Soo, waut sent de Sachen, waut wie vondoag jelieet haben? Veleicht mol een kjlien bät aundre Sachen. Es veleicht een bät eene aundre Sort Bootschoft. Oba wua fangen wie vondoag aun? No? Waut wia de ieeschte Punkt? No? Eso, weis sennen. Weis läwen. Weis läwen fa onse Metmenschen. Numma 2. Leeftolje Wieed. Numma 3. Oppbuen. Dee haft sikj oppjeschräwen. Goot, Frieda. Numma 4. Daut wia een bät strenj. Hä? Strenje Wieed, nä, oba doa wia een aundret, waut wie, woo een strenjet Wuat. Jo, wie, trajchtwiesen, daut wia een, ah jo, daut wia daut bie de leeftolich trajchtwiesen wia daut väl. Oabeiden wia Numma 4. Numma 5. Daut latste, waut ekj hia sajen deed. Ah nä, tweede latste. Goodet doonen. Numma 6. Leew un Numma 7 un toolatst. 1. Tessalonicha 5, 16 bat 21. Dit sent eent von de scheenste Wieed, woo een Breef auftoschluten. Wäa de Bibel kaun oppschlonen nu, schlot dee met mie opp un läst dee met mie met, ooda läst dee hia aun de Waunt met mie met. 1. Tessalonicha 5, von 16 bat 21. Wan ekj wudd junt een Breef schriewen, ekj jleew, ekj wudd krakjt dise Wieed brucken, dise latste Wieed. Krakjt soo aus Paulus deed. Toolatst. Siet emma froo. Punkt. 17. Hoolt aun met bäden. Numma 18. Siet en aule Loagen dankboa, wiels Gott daut en Christus Jesus von junt velangt. Numma 19. Unjadrekjt dän Jeist nich. 20. Veacht nich, waut profeetisch jesajcht woat. 21. Unjasäkjt aules un waut goot es, hoolt faust. Amen. Es dit nich een wundascheena Wieed, een Breef auftoschluten? Soo weinich Wieed, oba soo väl jesajcht. Stemm jie met mie aun? Woo wudd daut sennen, wan wie daut mol wudden aula toop läsen, von 16 bat 21? Un lud läsen, dan woat ons Kopp daut en de Jedanken hoolen. Eent, twee, dree. Siet emma froo. Hoolt aun met bäden. Siet en aule Loagen dankboa, wiels Gott daut en Christus Jesus von junt velangt. Unjadrekjt dän Jeist nich. Veacht nich, waut profeetisch jesajcht woat. Unjasäkjt aules, un waut goot es, hoolt faust. Amen. Dit es mien Wunsch un mien Jebäd fa dien Läwen fa dise Wäakj. Aules, waut goot es, daut schmiet nich wajch, daut hool fa dien Läwen. Unjadrekjt dän Jeist nich. Un wan irjentwäa von die to die profeetisch räden deit, ooda dise Wäakj, veacht daut nich. Veleicht kjemt irjentwäa no die un dee sajcht nich: "Ekj hab een profeetischet Wuat fa die." Dee sajcht veleicht: "Ekj hab fa die jebäden, ekj feel dit un dit." Veacht daut nich, waut dee die sajen deit. Dee haft veleicht een läwenveendernde Wieed, waut dien Läwen gaunz veendren kaun. Hab leeftolje Wieed fa dien Brooda. Bu dän aundren emma wada opp. Oabeit, sie froo, schauf. Doo draschen, wan et ieescht drieech jenuach es, endlich. Un well wie nu oppstonen un eena fa dän aundren bäden. Kjenn jie veleicht june Henj opp de Schullren von dän Noba opplajen? Jesus, wie danken die, daut wie kjennen aun Leew erkjant woaren un daut de Menschen ons aun Leew erkjanen. Wie danken die, daut wie kjennen leeftolje un heilsome Wieed eena to dän aundren spräakjen un daut wie kjennen ons jäajensiedich Moot moaken un oppbuen. Ekj dank die fa dien gaunzet Wuat, waut du ons jejäft hast. Ekj dank die uk fa dee Wieed, waut wie veleicht nich soo däachlich en onse Prädichten, ooda jieda Sindach en onse Prädichten haben. Oba wie danken die uk fa dee Wieed. Wie danken die uk fa dee Wieed, waut ziemlich hoat un schniedent sent. Un wie wellen dee eefach aunnämen fa ons Läwen, daut wie kjennen oppjebut woaren uk von dise Wieed. Un daut wie kjennen veendat woaren. Ekj dank die fa disen Räajen. Un wie bäden oba uk, daut doa kaun dreech wada sennen, daut de Arnt kaun nenjenomen woaren. Wie danken die fa de Arnt, waut doa es. Un wie bäden uk fa eenen gooden Pries toom vekjeepen. Un daut wie kjennen eene goode Arnt dit Joa en 2025 aufschluten un eene goode Winterarnt aunfangen. Wie danken die uk fa de Arnt, waut aulewäajen rom ons es von Seelen. Wie bäden fa de Arnt, daut wie kjennen dise Arnt aunnämen, daut Menschen kjennen no Jesus Christus komen un daut see aun ons Läwen Weisheit seenen, daut wie soo weis läwen, daut wie Jesus Christus bekaunt moaken. Met ons Läwen, oba uk met onse Wieed. Daut onse Wieed emma wada sajen: Jesus Christus, du best Herr un du best Heilaunt. Ekj säajen jieda Famielje, waut hia repräsentieet es. Wie bäden fa dee Famieljes, waut no een Wunda froagen, jeff du daut Wunda. Ekj bäd fa Heilunk, wan hia Heilunk fälen deit, wan dien Hoat Heilunk fälen deit, ooda wan dien Kjarpa Heilunk fälen deit, wua emma daut aun dien Kjarpa es, aus diene Kjnee ooda diene Prostata, ekj bäd em Nomen Jesus Christus, sie jeheelt. Ekj bäd fa jieda Depression un fa jieda beese Jedanke, daut dee motten rutgonen em Nomen Jesus Christus un aule beese Jeista, waut dien Läwen noch unjadrekjen wellen, soo aus wie väajen Sindach räden deeden, dee han nich Krauft, wua daut Bloot von Jesus Christus es. Un ekj spräakj daut Bloot von Jesus Christus nu äwa dien Läwen. Wie wellen die lowen un priesen, Jesus Christus. Du best de Har un Heilaunt fa ons Läwen. Daut bäd wie aula toop em Nomen Jesus Christus. Wie aula toop sajen: Amen. Halleluja. Hab een jesäajenden Sindach. Sie een Säajen fa diene Näakjsten. Räd weise Wieed. Räd leeftolje Wieed. Bu dän Näakjsten opp. Schauf sea, doo väl Goodet. Leew un jreess dienen Noba. Em Nomen Jesus Christus. Amen. Ciao.